Eh, mari kumpul semua. Sayang ya, YouTube telat. 446. Kalau 446 udah nggak asing lagi mah. Orang-orang, darah ini. Orang udah pada tahu. Zoom, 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 zoom darahnya. Itulah kelemahannya kalau Black sini. Kalau si Black, kalau berdarah, dia kayak keringat aja. No, lihat merah tuh. Iya, iya. Tuh. Merah. Anjiang sia tu, mode babi lah manyemba-nyemba tu, Dit. Anjiang sia yang ndak do kenal di babi tu, Dit. PO, Dit. Oh, ndak mau lah sampai PO, eh. Oh. Itu anu tu. Tu apo tadi sabalun Bang syuting bakalua namo-namo PO? Iyo, kalau syuting kan dunia tu, eh, media tu. Media, iyo. Kalau nan tadi tu awak baduo nyo. Lai banyali pempek nan manyabuik PO anjiang, anjiang, babi manyemba, anjiang alui pai. Bukan masalah nak manyali, manyakik ati urang tu namo. Biar sabuik tu sakik ati, eh. Iya, iya. Pernah. Hah? Pernah. Bisikan cek, tam cek. Lah nyato babi manyemba anjiang, hanyo taruih tu nyo, bade pi ka balai nyo. Iyo. Nyo ajaran lah model tu. Oh. Mungkin nan ciek tu mungkin agak-agak beda pusa-pusa kali. Duo dah ciek tu. Karena ado. Iyo. Tapi Radit kini kok lah di lua lah tagak kini? Atau dek kini kok pas jam istirahat atau macam mano? Dari dalam keluar. Nah, itulah heran lah, Wak. Biaso 446 ko ndak ado urang lah dek, agak inyo di terakhir tu urang, ah, tu inyo. Inyo sairiang jo muncak biaso. Muncak, yo. Nah, kini kok lah tagak-tagak di ampasan ni. Kini ko lah, dulunyo akrab samo muncak, kini nyo lah jarak jo muncak ni. Tapi jo Wandi nyap-nyap, 78 dasar laut nyo akrab tu, Bang. Akrab, yo. Ah. Nyo sabaleh-baleh lah tu. Antah nan ma nan sabaleh, antah nyap-nyap nan sabaleh, antah 446 nan sabaleh. Iyolah, banyak ni di nyap-nyap tu. Banyak di nyap-nyap. Iyo. Jadi, Radit, ado baju ganti Radit dah lah? Yo. Ko baru duduak nah, kawa duduak. Nah, kalau mereka dah, iyo, ha, udah, udah, ha, kaki ko udah. Mode urang pai ka anu, nah, ka sawah. Ndak, ko nyo dek musim hujan ko. Musim hujan, ayo musim hujan. Kalau nak baluluak kita mau urang, mak jalan. Ka baliang-baliang tan di kapalo. Pakai drone, mak jalan ni baluluak ki. Kalau hujan-hujan, ini dua kiro. Ah, kalau ado nanti ko sepi, nah. Tapi Radit ko bagak apobilo dakek Pak Munir. Dakek Pak Munir ni manggar-manggar ko urang. Bagak. Bagak, tapi nanyo bagak ni dakek Pak Munir tu. Cakak, urang cari kagai. Oh, betul, ndak untuak manolong, dek mangagai lah nyo. Iwak sorang ngerekam urang. Cakak samo ngerai. Mangawak lah awak, kan? Radit. Ajaran ni duit lah tendak. Ha. Tibo, anu, 511. Ha. Siko pencet tanah. 501 sia tu? 511. Oh, 511, 511. Cigin, Pak, ya? Yo. Jalan baru deteh. Ditamuannyo jalan baru deteh. Wah, buka baru deteh. Jadi, Pak, baa lo? Iyo. Tu kan jadi pertanyaan lah, Bang. Tadi Bang ndak sempat batanyo tadi. Kok sempat baru? Radit lain ndak anu gini, lain ndak pelecehan Radit ka terhadap Bang Baro gini kah? Oh, nyo manolong tamu. Hmm? Sia nolong tamu? Yo, tukang cari masih jauah kan ditolong tamu. Sia nolong, ah? Baro. Oh, Baro. Berarti intinyo Bang Baro di dalam gini, baburu kah? Nyo di dalam, di lua, tapi posisi dah teh. Ye, adeh. Iko ndak ado nan lain nan mambayar, Bang. Nasi pangka bana nan mahajar Bang Baro kini mah. Inyo ndak di dalam doh, di lua, cuma posisi di ateh. Posisi di ateh. Nampak? Tanyo lah kan. Nampak dek tangan, nampak dek Bang Baro taranak. Pasti, nampak. Dio taranak kawan di ateh. Pila doang nyo di ateh ni. Apo, Cek? 511 naiak itu di ateh. Oh, iyo, di ateh. Oh, iyo, nampak dek. Baliak monitor, Cek, eh? Monitor. Nampak tu sebelah kawan. Jadi, dakek ma kini posisi Bang Baro ko, kalau bisa Radit tunjuak kini, dakek ma, Bang, dakek ma. Tu ulang-ulang putiah tu. Ulang. Yo, itu lah di dalam namo tu, tu mah, Dit. Oh, tu jalan gadang. Kecek aspal sinan tu ndak? Aspal nan tu. Wah. Iko lah samo jo muncak kalau tentang ko, Bang Baro ko kini, Dit. Aspal. Di nan tu ado kebun jambu. Ha. Anu, kalau kan mungkin suko jambu dia kan. Iyo. Cari-cari jambu, salah. Abang ndak ado tantu posisi Bang Baro tadi, kalau ndak Radit nan manyabuik ka doa. Iyo, ha. Iyo. Bang Baro, jan salah duga ka Pak YouTube. Tapi suaro yo di ateh tu bunyi tu. Tapi Radit tagak di siko ah. Kalau jo 511 tu salah lah, lah ka dapek lawan Bang Baro. Kok Radit 446 urang biaso di dalam siko tagak ah, ko ah. Ha. Ah, jalan siko. Ah, ko bara jauah ko. Di siko tagak. Taranak caliak lah, lumbuih di dah. Ah, ko lo mode taranak, ah. Zoom, zoom, zoom. Alah, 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 bazoom ah. Caliak darah tu. Kalau black darah ndak nampak doh lah. Kalau black, kalau inyo sandai badarah bana, Dit, inyo mode luluak e kanyo, Dit, ah. Inyo tu kelemahan black mah, Dit. Iko merah warna luluak ko. Ah, iyo tu. Mana? Tidak, ni. Ah, nama? Nan luluak tu ko, luluak ko. Ma, ko luluak ko. Nan merah nama, Dit? Nan merah ko, ko merah ko. Ko darah ko. Iyo, darah. Iyo. Ah, kalau nan luluak ko, ah. Agak kuniang je, ya. Iyo, ha, merah. Kalau darah merah. Ha. Ayo, iyo. Ha, ko nan luluak. Oh, antaro luluak ko jo bulu. Beda. Ndak bara beda dah. Ndak bara beda dah, ya. Iyo. Itu perbedaannyo. Luluak, luluak itam. Berarti kanai luluak, berarti black ko mode kumbang uban di. Kumbang uban dia. Iya. Perbedaan. Iya. Ah, buka di siko dia tu. Jauah buka kini, Radit. Zoom, zoom babi gabah, eh. Di ma, di dakek nah, nampak deh. Eh, Radit jo siapa itu? Awak si Rada pulang. Ah, siap. Bisa bang numpang ciek, Rada? Di ma bang ni duduak ni? Sese, bang bawa oto tu. Kalau abang manuruik ni. Manuruiknyo penting abang tibo di Rawa Bening. Tu yang penting. Itu.